Takk Lódís, 1-0 sigur á móti Úkraínu, bara, það var kannski ekki fallegt en það gerði nóg? Já, þetta var ekki, ég held að það hafi ekki verið skemmtilegt að horfa á þetta en við komum til að vinna og við kláruðum þetta og það er það sem skiptir máli. Hvernig bara fannst þér frammistaðan hjá liðinu í þessum leik? Svona, allt í lagi, kannski margt sem við hefðum viljað gera betur. Við vorum í smá brasi með grasið og boltann og svona kannski moment sem við hefðum viljað vera aðeins rólegri og já, spila betur en það var þá sem við vorum að koma okkur sjálfum í vandræði þannig að þetta var svolítið kaosleikur og já, svona heilt yfir þá höndluðum við aðeins betur heldur en þær og þess vegna unnum við. Þú skoruðu markið þarna í fyrraliðinu Thelma Karen með fyrsta landsmarki en væntanlega ekki það síðasta? Nei, það held ég alls ekki. Þetta er rétt að byrja hjá henni og við sjáum í dag hvernig öflug að koma sér í færi og það er það sem við þurfum og við þurfum hennar kraft bak við línu og já, bara virkilega gaman fyrir hana að skora fyrsta markið. Það var líka bara, gott mark, bara langur bolti vinna, skallan og beint í hlaupið. Já, var þetta ekki svona typist íslenskt mark, skólabókardæmi? Algjörlega, en bara leikurinn sem nefnir þetta var svona smá kaosleikur. Já, hann var svolítið þannig og kannski svolítið eins og þær vilja hafa hann og það var smá erfitt fyrir okkur að einhvern veginn ná honum undir kontról og svo var dómarinn að prófa sér í reglu og var alveg að fara yfir þannig að þetta var svona pínu bras en bara gríðarlega stolt að við höfum klárað þetta og erum búin að tryggja þetta þriðja sæti núna. Þess að nefnir dómarinn að prófa þessar nýju reglur og mikil þreytt eftir leikinn. Já, þetta var, þú veist, ég veit ekki, ég held að það verði tekið í burt strax, þetta er hræðileg regla, hræðilega reglur í fleirtölu, ég er ekki viss að það var mikil ánægð með þetta á HM en spurning hvort að hún hefði verið að taka svo aðeins of bókstaflega með þessar 5 sekúndur í allt sem var að gerast, þannig að já, við gátum ekki tekið löng innkost, við gátum ekki gert neitt sem við erum vanar að gera og stelpurnar töluðu þetta var eins og að vera í jógatesti í 90 mínútur að það var aldrei pása. Þannig að já, þetta var pínu öðruvísi en ég vona að hún hafi kannski aðeins verið að ígita. Reyndirðu eitthvað að ræða við hana meðan leik stóð? Já, hún sagði, ég talaði við hana eftir leikir, þetta eru hræðilegar reglur og hún sagði ég sammála. Hún sagði eina sem ég gat hugsað með leiknum var að telja 5, 4, 3, 2, 1, þannig að nei, ég held að, já, sjáum hvernig það þróast. Ég vona að þetta sé kannski ekki endilega reglan eftir hvernig dómarinn var að enforsa þetta. Þetta heimsmeistaramót sem framöndan getur verið áhugavert að þetta verði svona? Já, en eins og segja, er ekki Bandaríkin alltaf entertainment og þetta þýðir allavega að boltinn er alltaf í leik, þannig að já, sjáum hvernig það verður. Þriðja sætið tryggt, það var bara markmið? Það var markmið og já, bara gríðarlega ánægð með að það sé tryggt og svo er bara bónusleikur á móti Spáni á þriðjudaginn þar sem við megum að tapa, þannig að bara áfram með smjörið. Eru ekki bara að fara að nota hann í að læra ýmislegt og svoleiðis? Jú, kannski vonandi erum við búin að læra af fyrirleiknum og erum náttúrulega búin að fá 2 erfiða leiki móti Englandi og búin að spila við Spáni einu sinni og vonandi búin að taka ákveðin lærdóm út úr því að vera að spila móti bestu liðum og bestu leikmönnum í heimi, þannig að ég vona að við getum fengið svipað frammistöðu og fengum móti Englandi á heimavelli og getum aðeins svona fengið sjálfstraust og svona góða tilfinningu út úr þessum leik. Og núna erum við bara að skrifa nær áhumdrunum á mér Brasilíu. Já, það var stórt skref tekið í dag og bara gríðarlega ánægð með þetta. Hversu mikill bara draumur er það að spila á HM með Íslandi? Það er algjör draumur, ég get eiginlega bara ekki lýst því. Þetta er eitthvað sem mér langar gríðarlega til að ná og mér langar gríðarlega til að gera það með þessum stelpum og fá að representa Ísland á HM væri bara eitthvað sem ég myndi vera gríðarlega stolt af að gera. Takk fyrir þetta, Glódís. Takk.